Appíngém méjomíla gané Mising somasém takamém kumríksudung. Kangama Silong aipakpé alu sop émnam okkaiko dolíla sé Amguri Tiniali sopé gísadung. Popé sém Sariali émdagai, kintu Sariali dé Tiniali bikangko. Kato ranga sé alu sop émnam anupé monamém motopé émna sé nanoimé momota kangkuto. Réngama bík ikin gíkin namsok loipini bík jugar sé kom gamda. Émpidaggomsin bík kapé tani batpé kémna siddíko mane apidém pinyikopé imupé émna nanoi bésém peli. Appíngé ayal dobilang aru sé Tiniali émkoso prai appíngé dobidung, édémsin donam dokkésin aru bojéangko aila gíyadopé appíngé dobilang kamna. Sé Amguri Tiniali sékoin kénol dubonam kamang dolík bil. Réngama sidé ngokképé anépé idak bí olok tolok appíngé gíta matasuné tani takamík lok dolí tílíngém bí ibila jugara lébitak. Sém appíngé bím ayang abola 10-20 tokako appíngé gíala bíkké sé ajoné dukan oso dobilangka. Bíkkété prai gugoni with mane alu sop aru jikunu mane mitai appírémé bíkko sok padak. Appíngé gíala dokapé gíbilangka émna nolukkolopé métomdung aru dobilangka.